Mir begréissen iech hei bei engem neie Video vum Set Mega Evolutions. Ech soe mir, well ech sinn net alleng. Salut Luc. Moin moin. Mir maachen normalerweis hu mer mat Mega Evol also déi Elite Trainer Boxen direkt opgemeet vum Set. Mee dës Kéier maache mer et bëssen aneschters, well et ginn an deem Set zwou Mega Evolutiounen ETBs. Mir haten et och scho bei Black Bolt a White Flare, wou s du an de Lars mengen ech eng opgemaach haten. An hei maache mer en Duo zesummen. Dem Arno säi Liblingspokémon kritt och eng Mega Evolutioun als ETB, den Mega Lucario, Luc. Yes! Wat häls de vun? Ech hat just fir mäin Dénge fir opzemaachen. Du kanns och opmaachen. Oh, da maache mer dat. Mee wat häls de vu Mega Lucario? Also ech perséinlech si jo éischter Venusaur Fan, dat heescht Lucario war lo net meng Haaptprioritéit, soe mer mol sou. Mee eierlech gesot, ech fannen se net schlecht. Gesäit och schéin aus. Déi schéi Kaarten dran. An si huet och gutt Artwork fannen ech. Mee ech fannen si ass net lo sou staark wéi erhofft. Wa mer eng Kéier hei ëmdréinen, ech erlabe mer eng Kéier kuerz an d'Zäit wou s de grad hei op d'Säit gees, mir hunn hei eng wonnerschéi Promokaart d'office dran an dat ass eben de klenge Riolu dee mer herno do dran hunn, deen dann do esou, jo déi Kaart ass scho méi laang bekannt Luc, ech mengen du hues se mer scho virun 3, 4 Méint eng Kéier gewise gehat, wou en do esou engem Hochsitz uewen an der Stad wei sëtzt. Mir hunn eben hei insgesamt, wann ech elo richteg gesinn, hu mer 9 Päck vum Ganzen. Genau. Mir hunn erëm hei esou déi Kaartentänner, mir hu Sleeves, mir hunn Dices, déi wäerte mer elo gläich opmaachen a mir hunn eben och erëm, wann ee réischt ufänkt, d'Coins alles dobäi an och déi Energy-Kaarte, wat eebe gutt ass, wann een ufänke wëll. Mee de Problem ass, dat Produkt hei kascht jo erëm 80 Euro, wa mer ehrlech sinn. Dir hues de viru puer Joer och nach 40 Euro krut. Maachen ech Spaass drop. Mir kucke just eng Kéier hei, Dir kennt et, do sinn ech e bëssen Freaky dran, do sinn d'Artworks vum ganzen Set eng Kéier dran, mee déi Méi maachen se sech da fir do Kartron dann esou ze designen. Double printen ass Double printen, ja. Da gi mer esou, gi mer duerch d'Booklet eng Kéier. Maache mer e klengen historesche Moment hei mat den, jo do gesitt eng Kéier all déi schéin Artworks och, de Luc bliedert e bëssen duerch. Do gëtt How to Play gemeet, mir waschen duerch, mir kucke lo zum Schluss eng Kéier vläit déi ganz wäertvoll Kaarten duerch, dat do kenne mer och. Dat do gesi mer souwisou hoffentlech alles. Ech mengen, mir wëssen jo 153 oder 132 Kaarten, ech weess net, ma nei ass eben, do geet erëm de Misär un, fir eise Portmonni ass dat net gutt. Schéi Kaarten, Ganz schéin Artwork. Ganz, Déi ganz Rei, schéin. ganz, ganz schéin. Et si wierklech vill Leit, déi probéieren esou Pokédex ze maache mat just Illustration Wares nennen dat, an dat ass wierklech eng deier Geschicht. An ech mengen, hei si mer. Hei si mer dann nach méi deier ënnerwee. Beim Gold. Déi do halen ech der léiwer, déi zenséieren ech der, well déi do wëlls de mer, wëlls de soss hei, du giffs se erausschneiden, fir se kuerz ze hunn. Riets hu mer dann d'Promokaarte, kanns de eng Kéier virun maachen, do gesi mer dann och Déi do war, hat mer, oder wäerte mer nächste Mount, nächste Woch hunn oder déi Woch drop. Haut wäerte mer déi doten opmaachen. Dat do hu mer och am Ufank vum Set mal een opgemaach. Perfekt. Eng kleng Broschür, déi ëmmer gutt ass, fir dann, wann een d'Set wëll sammelen, eng Kéier duerchzescrollen, duerchzekucken, wann ee wëll ufänke mam Ganzen. An da ginn et sou Leit wéi eis, déi mussen ëmmer eng ETB kafen, gell Luc? Genau. Mir maachen de Spaass op. So, da geet lass. Ech, du, ech héier den net schon. Ech weess net, ob een do am Video. Et triggert mech schon. Ja. Wann ech et lo opmaachen, da ass Plastik dran. Dat ass eppes Neies souzesoen. Natierlech kann een et gutt fannen, schlecht fannen. Ech sinn net de Fan dovun, éierlech gesot. Mee wat wëlls de do, do maachen? Ech ka verstoen wisou se et gemeet hunn, well de Problem war virdrun mat Carton just sinn d'Päck bëssen hin an hier gerutscht, zemools och verschidde Ah, ja. Promokaarte gedamaged sinn. Mee ob dat do elo awer éierlech gesot eng Alternativ ass, Keng Ahnung. ech gesinn déi éischt Kéier och hei live mat iech, ech Dat, soen éierlech nee. ech fand och net grad. Bon, dat Schéinst ass, du kéints einfach elo leie loossen an dann huele mer d'Saachen hei eraus. Mir hunn eben Ja. elo de Punkt, mir hunn direkt d'Päck, déi 9 Ja. Stéck hei beieneen, du kanns déi aner Säit eraushuelen. Hei hu mer d'Sleeves. Sleeves, wonnerschéin. Promo, ech mengen Ja. dat ass eppes firwat dass déi meescht Leit d'ETB kafen iwwerhaapt. An do muss ech se wierklech lounen, äh, luewen, pardon. Se hunn hei wierklech gutt gemeet, fir dat esou de Leit ze verklickeren, well soss häss d'Promokaart ouni Karton hannendrun. Ah ja. Elo ass d'Promokaart definitiv riicht an net gebéit a soss Dat eppes. stimmt. Mir maachen se awer herno op, Ja. keng Angscht. Eis Standard Energy-Kaarten an d'Würfelen ënnendrënner. An d'Würfelen. An dann nach e Coin, deen s wahrscheinlech bal knapps erauskriss. Dach, de kriss Oh, eraus. dee Mam louch awer dran. Lucario dran, dee lung Genau. dran. Mee jo, dat do ass dann de Plastik um ganzen Ding. Et war bëssen e batteren Nogeschmaach huet, wann alles soll méi ähm, Ökono öko ökologesch. ökologesch ginn an äh, si maachen nach méi Plastik. Ech weess et net. Zemools och bei Iessaache soll et jo och méi Karton ginn amplaz Plastik. Ja. Utensilien oder wat mécht Pokémon Company? Si huelen de Plastik em raus. Dir kënnt och är Meenung bëssen soen an net soen. Ech fannen se net gutt. Sou, Promokaart, komm awer erëm zu gudde Saachen, Ja. Luc. Hei ass se. Jo. Schick, schick, géif ech soen, ne? Ech erlabe mer eng Kéier se kuerz ze huelen, fir et anzesleeven. An dann ass hei nach mol de Code. Da gesi se och eng Kéier e bësse méi no hei, d'Codekaart vun der ETB, fir déi och vill Leit de Youtube-Video vläicht och kucken. Den éischten ass ëmmer vir, der kennt jo eisen Sproch. An da giff ech soen, du hues elo de Rescht opgemaach, da man ech 3 Päck op, du mëss 3 Päck op, an da man nach eent, eent an eent, an dann denken ech hu mer et gepackt. Sou, den Kangama. Dann als éischt giff d'Promokaart bëssen op d'Säit leeën, dat mer einfach hei elo d'Kaarten eng Kéier dann zesumme weisen. 9 Päck, dat heescht et kann net vill dra sinn. Et soll een net dovun ausgoen, dat vill dran ass, an einfach alles huelen, wat ee kritt aus engem ETB, an net herno jéimeren, ech hunn näischt erausgezunn. Sou, Ultra Ball, Jinx. Onyx, Ice Cube, Chuckle, Lieutenant Surge Bargain, Ninetales, Numel Amiverse, den Ninjask Amiverse, okay, mir huelen et, den Mega Kan Kan Kangaskhan, ech gesot ëmmer Kangama EX, well ech méi déi däitsch Nimm drop hunn, de Kangama an der EX. Versioun an der Mega-Evolutioun ass och wichteg déi erëm am Deck ze hunn, mee wann een déi scho gezunn huet an engem Pak, Dat stëmmt. ech menge Luc, do stousse mer zou, dat ass scho mol e gudden Intro hei gewiescht. Dat stëmmt. Zweete Pak, da maan ech nach een op an dann ass et un dir. Kucke mer wat mer do nach virun erauszéien. Déi nächst Codekaart fir iech an da leen ech hei drënner lass, wat der kënnt och ascannen um Handy oder wéi dir dat och ëmmer maacht. Bësse repetitiv schonn, zweete Pak, du gesäis Oh, et, nix. näischt Neies nach. Och erëm hei Ausqueue. Mir hunn insgesamt 132 Kaarten an et gesäit bal aus wéi mer der just 10 hätten. Shiftry, Magnezone, Valley's Compassion, Shifty Amiverse, Yangus Amiverse an nach e Raikou. An d'Energie. An d'Energie, déi jo Gott sei Dank net méi Holo sinn, well wann se all Set nei Holo Energy erausbréngen, menge mir hunn einfach do ze vill Ja. dovun. Ähm, ech mengen an der One Piece, wann s du eng Kéier hei bass, Luc, ähm, ech mengen One Piece hunn se och net zu Holo. Dach, elo hunn se ugefaangen. Elo hunn se och elo ugefaangen, Gëtt okay. och Gold und. Okay, ja. Low Punny, mir kommentéieren da méi vill am Engleschen. Knuckle Stack, Magnemite, Vulpix, Spiritomb, Mega Signal, brauch een och fir ze spillen, Celebi, Lopunny fir d'zweet Amiverse, Weavert Amiverse an Acerolas My Chief hei am Trainer Full Art. Yes. Schéinen Artwork, bësse spooky, ass och bëssen aus der Geschicht méi spooky, mee et ass och wéi Generatioun 1, do war d'Agatha oder wéi et geescht, dat ass och ëmmer d'Geescht-Pokémon sinn ëmmer mat dran. Ech muss awer soen, fir eng ETB elo schonn zwee Päck, zwee Hits ze hunn, also ech mengen, ech ginn dir emol léiwer, net dass du näischt kriss an herno net gutt drop bass. Ech hu elo e bësse mat mengen Hänn hei ze vill iwwerdriwwen eng ech schonn. Du hues ganz Gléck erausgezunn schonn. Dat war e lucky moment an ech hoffen awer fir dech, dass du an deenen aner Päck och nach eppes zitts, well dat wär e bësse sauer. Dat geet schonn. Dat klappt schonn. So. Soulaang s du One Piece deng Kaarte zitts, ass alles gutt. Wei? Nacli, Chikorita, Mantine, Lily Determination, wichteg wann ee wëll spillen, jo. Trump. Ja, den Trump ass och erëm do. Tinkaton, Drizzile, Helios, Helios, Lisk, oder wéi gëtt geschwat, an Dialga. Jo, an Dialga. Gesitt der, ech hunn dem Luc d'Kaarte eriwwerginn, d'Päck, an An et gëtt scho erëm elo gëtt scho erëm näischt. Allez, hop, ech ginn der méi Chance. Nächst. Elo tippen herno Big Hit, wär schéin, dat wär e gudde Video. Hoppela. Ka virkommen, dat ass alles live, dat ass vläit Nervositéit, d'Hoffnung oder scho vläit Rosen, dat man net eppes gezunn huet. Mir maachen hei virun, d'Kaarte si keng Onbekannter, mir kenne se schonn. Dat ass e bësse vläit e Kritikpunkt mëttlerweil, du hues éischt d'Gefill, du zitts ëmmer dat nämmlecht mat de Ballkaarten. Mee wa si mer éierlech, wat maache mer mat de Ballkaarten herno? Net méi vill, se fléie bal och deelweis an d'Pokéball. Mee e Kyogre, wann ee wëll competitive spillen, hëlt ee mat. Brauch een een, zweemol op d'mannst. Fir dat schéint Waasserdeck mam Abana Snow an der Mega-Evolutioun ze maachen. Yes, genau. Si mer elo scho beim fënnefte Pak? Äh, ja, nach dräi Dann Stéck. hu mer d'Hallschent schonn hei op d'mannst duerch, iwwer d'Hallschent schonn. An da mierkt ee wéi séier eng ETB kann opgoen. Miltank, Schwudel, Heliolisk, Nincada, Shiftry, Boss Disorder, dat déi iwwerhaapt hei dran ass, wonnert mech. Stunchurner, Little Amiverse, Switch, an do kënnt elo eppes, de Mega Aptolix, de Luc ass back. Mee wa mer wierklech hei kucken, wat mir elo do scho vu Kaarten hei leien hunn, fir 9 Päck am Ganzen. Dat stëmmt, dat ass scho krass, ne? Dat ass heavy. Dat ass vill. An dat ass schéin. An de Luc nach. Zemools well Mega-Evolutiounen jo schonn menger Meenung no e bësse méi selte sinn, fannen ech dat do eigentlech super. Net schlecht. Wann ee wëllt spillen, huet ee scho gutt vill Optiounen herno fir nach hin an hier ze switchen an eben och et muss net Market all eenzel Kaart nozelafen. Genau. Tangrowth hei, mir komme géint der Schluss, boink. Inteleon. Ooh, ooh, dat doen ass eng schéi Kaart. Oh, okay, do kéint eng Kéier d'Loft unhalen. Deen Artwork ass hefteg. Deen ass net schlecht. An ech weess, den Eric huet déi Kaart gär. Den Eric, dee flippt warscheinlech aus, wann de Video hei like, wann en nokuckt. Mega Gardevoir X an deem schéinen Artwork. An wann en einfach dat do gesäit, sou deen, Déi deen, déi Texturen. Textur, deen Effekt. Richteg, richteg schéin. 't ass net déi ultra selte Kaart, mee 't ass awer eng ganz schéin Optioun an eng Alternativ. A wann en déi an engem Deck herno spillt, déi ass schéin. An si gëtt jo och vill gespillt, do Dat zemools och. Gardevoir ass scho säit sou vill Méint oder Joren Gardevoir scho gouf et scho vir der fan Mega Favorite. Evolutioun an zemools déi Munkidori-Kombinatioun, déi d'Leit extrem nervt, wëll s all Kéiers 30, 60 oder 90 Damage vum selwer Ja. akasséiers. Déi do Kaart wäert vill gespillt vill ginn a vill gefrot sinn. Genau. Crawdaunt, Iron Defender, komme mer géint der Schluss hei, Solrock. Net schlecht. Tinkertuff, Ooh, Luc, du, du topps mech hei. Ooh, zweierlech. Dat Déi doen ass och net ellen. Déi ass wierklech schéin. Eise Minecraft-Charakter. An dat ass och wierklech sou am Artwork-méisseg ganz schéin an enger Höhl, sou wou en do rauskënnt aus dem Buedem. Du erkenns bal mol net den Artwork, wou den Artwork ass a wou heen ass. Sou mam, et geet einfach hei iwwer am Effekt an der Höhl souzesoen. Erënnert mech bëssen un eng Salzstaang. Dat do stëmmt ech der zou. Fir net ze vill eng Laachkris erëm ze kréien, dat do ass awer richteg schéinen Illustrationware Artwork. An ech hunn schonn heiansdo gesot, et gi Leit, déi esou Kaarte sammelen an onbedéngt an hirem Pokédex wëllen hunn, an dat do ass eng ganz schéin esou. An elo geet bei leschten Last Pack Magic, de Riolu. woubäi mer keng Last Pack Magic méi brauchen. Also mir hunn 9 Päck hei opgemaach, mir hu bal 5 Kaarten do leien. Mee de Luc wëllt awer hei nach wëssen, hunn ech d'Gefill. Sou, elo kucke mer. Hero. Jitleo. Tinka Tink. Wayward oder wéi et heescht. Chiu. Surfing Beach, richteg schéin. Ganz wichteg wann ee wëllt spillen ne. Latios. Oder Sandslash. Welter. An dat war et. Kann ech jo bal am Geck soen, Gott sei Dank, well déi do ETB, also mir hunn der scho viller opgemaach am Youtube Channel, déi war Ech leeën eng Kéier e bëssen an d'Mëtt. Déi huet et a sech gehat. Ja. Alleng schonn, datt mer hei 3 Mega-Evolutiounen hunn. Mir hunn och eng Trainer Full Art, mir hunn och eng Illustration Rare a mir hunn natierlech als Illustration Rare mat dem Riolu, dee mer d'office dra kréien, wisou s de och déi ETB keefs. 5 Päck, pardon, 9 Päck a 5 Hits. Eng gutt Quote, ech menge Luc, do stëmms Krass, de ja. zou. Mir hoffen fir iech, datt der och gutt Chance hat mat ärer ETB. Mir soen op dëser Plaz grousse Merci un de Partner Le Reservoir, wou mer d'Produkt kaf hunn. Déi ETB huet sech gelount, de Video huet sech och hoffentlech gelount. An da géif ech soen, mir gesinn eis beim nächsten Opening hei zu zwee oder zu eleng. Dat gesi mer. Wat s nächstes soen, Jo. Luc? Ciao, ciao. Bis dann, ciao.